Nah, siapo yang pacak nebak isi buah manggis ini, Ak kasih hadiah. Hadiahnyo apo, Ak? Hadiahnyo duo ikok manggis ini, galak dak? Be, lemak nian buah manggis itu. Aku senang makan buah itu. Iyo, lagi musim sekarang. Ak waktu kecik dulu, sering main tebak-tebakan isi buah manggis ini. Pe, kito tebak, Pe. Kami nebak isinyo ado enam, Ak. Kami tujuh, Ak. Kami empat, Ak. Oke, kito belah, eh. Nah, isinyo limo. Ai, salah nah. Ah, salah gue. Di, kau be salah. Ai, sisip sikok lagi nah aku nah. Nah, karno kamu salah galo, berarti Ak yang makan buah manggis ini. Mak. Pe, kito main lagi. Pasti tebakan aku kali ini benar. Yo, kito main lagi ya. Selu, masih banyak buahnyo.